I'm from Solomon Technology and my colleague. And today I'm very happy and glad to be here to show you our latest technology right now. Just like the host said, we are doing for AI for almost 10 years. So now it's very exciting year that we are having a lot of these augmented device and also like metaverse. So I'm going to show you a lot of examples that we're doing right now and helping a lot of customers for like we said, making of the skills or kind of the intermediate of the industrial 4.0. Like it's not fully automated, but also using the human to do a lot of different jobs. So let's see. And first, for a little bit briefing for Solomon, we are actually like 50 years old right now, and we have a lot of distributor and branches. We help a lot of customers. And yeah, so what I'm gonna present right now is called Meta Ivy. You can see it's actually a very light, very unique AR glasses. It actually has a screen in front, and it's easy to help the workers right now. If they say if you are doing some kind of wiring check, you just speak to the device, say wiring check, and then it's actually showing all these kind of images right now in front of you. So you don't need to call assistants, you don't need to call anyone. AI is always online for you to do all this counting or like you see before, wiring checking. So imagine if your workers in the factory is not only doing one thing by teaching or training, it's because you have AI and you put our devices on and you can automatically doing the jobs as you train our AI. Our AI will assist all the workers in the factory doing different jobs. So this is what we are talking about, that before fully automated with the robot, maybe the human dexterity, the human flexibility is still very useful in a lot of different kind of industries. So I'm going to show you more about these examples that we are helping our customers. Okay. So we extended not only for the AR glasses, it's even more with some of you can see the IP cam or the glasses, cell phone, tablet. So it's more like a industrial AI metaverse. Anything is image, you send to our server, and then we'll let you know what's the process. And so there's actually already a lot of customer is actually using our solution right now, and we have a lot of industry. So if you're coming from this kind of industry, please welcome to our booth downstairs, and we will have a lot of example to show you. Okay, so first I'm gonna say more about, like we said, how to enhance human by our AI. So let's say just like we see in the beginning, if you want to do some wiring, it's actually very easy because if it's something wrong, it's red, and you just fix it, and after you fix it, it's actually become green. So very intuitive, very easy to operate, and in the back end, you can very easy to monitor if this one is doing right or wrong very easily. And you can see if you are going to some welding check, you can actually see all these welding lines just say capture, and you actually can see the object in front of you if it's actually the welding line is okay or NG, and where is the position that you need to check. And we have a customer doing some blade manufacturing, so any kind of defect you want your workers to notice, this kind of inspection is also very easy to do for us to check all these tools or knife, this kind of defect. And let's say something about fish. This is actually a fish egg, and there's a fish bone right there. So a lot of people are going to ask me, why are you going to take that? Because you already see that. But when we're in the factory, in the full factory, the guy doing this, actually doing it for 8 hours or maybe more, and people are going to feel tired. So our technology is a very easy way to prevent them from making mistake and without any help. So let's see more. That's easy, right? The fish bone in the fish egg. See all these tuna fish. You have more complex background, and you have some mushroom there, but you have also something shouldn't be there, right? And you can see a lot of like noodles. There's some hairs in the noodles. And put on our glasses, it's very easy. You don't need to train just to pick up all those objects with your two hands. And you can see maybe some stones in the vegetables. So this is how we enhance human, because human gonna feel tired, gonna make some mistake, and our AI is the best solution to help human from making mistake. Okay, so next up, we are going to show you about the SOP. So in the beginning, you will only see something simple, like it's only good or wrong.
But what if you want to do a series of steps? So let's say if you want to do assembling of a hard drive, and you don't know how to do it at all, like zero, you can watch our, like, there's a little animation in our classes, and you just, after you watch it, and you just do it. So before you finish that, they will be showing you NG. So you have to do it correctly. And if you forget, you can always say help. We will show you the video again. And then when you do it, it becomes green until you are doing it correctly. So it's very easy to teach your workers offline without any help, just using our AI to teach you how to do all these jobs. So we actually have a lot of examples, even it's a very tiny things in the electronic devices. And we have in automatic cars that actually detect if the human hand is there to doing all this checking. And it's very easy, very intuitive. The workers will know where to go and what to do without any more help. And if you wanted to do some server assembling, it's easy because when you are not finished, it's red, and when you finish, it's all green. So very intuitive. You don't need to learn. Just watch at the screen, and you can follow the steps by the AI. Yeah, and if you need to pack something, and there's an order list, so our AI can automatically detect what's the number here, and you can just replace if it's not correct number. Yeah. And third part is about IoT. So a lot of people are gonna say that, Michael, what is about IoT for AR or AI? So imagine there's actually a lot of customers doing manual checking about all these meters, and they're going through the factory in different places just to see all these meters if they are in the correct numbers and like manually write it down. So we are now actually helping a lot of people in kind of a power station, electronic station, or chemical station. They have a lot of things like these meters to check. You can even use your cell phone just to capture, and you can record all the values without training or writing, because like I said in the beginning, human makes error. So using our AI, you will not make any error anymore. And see if you think the cell phone is too problematic, you can even use one IP cam just in front of the machine, and you can actually monitor all these values, lightings, conditions in just one single IP cam. You don't need any kind of changing all these devices into an IoT Wi-Fi style. You can just put on the camera, and we can monitor all the values for you. So it's very easy, just plug and play. That's what we call our AI with the metaverse. So you can see that anything that is digital, like showing the digital way, then we can use our camera to capture all these values, and even if it's wrong, we show you the red one. So you see if there's something wrong with the switches or lightings or even some values is wrong, then we can see very easily with our AI help. Okay, so last part I'm talking about the EHS. So I think right now there is more and more customer, they wanted to do a lot of things correctly just to prevent our Earth and the company. So you can see that there's actually a medicine, the drug store in Taiwan is using our solution to see the list of the medicine, and then you check the box if it's correct, and you go to the next step, and then you just check the number of the medicine. It's automatically done through our system automatically. So very easy, very intuitive. And if you want to check some of the things is correct, it's not going to be, if you didn't put it correctly, maybe some danger will happen. And we can see very easily there's sleepers there, or there's some grounding wire here, or some lighting is correct or not through our AI classes. Yeah, and this is very interesting. We have a customer because the pandemic, they need to like clean the whole car very carefully. So you can see the different colors of the position. We are actually recording if the people is doing the correct way, and in different corners, and how long they clean all these cars. Yeah, and if you want to record if the car when it's coming, if it's full or it's empty, just put on IP cam and you digitalize everything, send it to the back server. You can monitor everything with big data. Yeah, and even if you want to track all this waiver, because it's very expensive, you want to make sure your workers is holding in both hands or one hand. It's also very easy to see by our solutions. Yeah. The last part is more about safety, so we can see if the people is wearing the correct uniform. Even we can tell if he's holding the helmet
or it's putting the helmet on the head. So it's very easy to check if everyone is in the correct way. Yeah. Even we can check the hook, it's just hanging there or it's actually fixed there. Yeah. So last part is about always say like a transparent factory. So you can see all this event popping up. Meaning there's some in this GPS location. There's someone is not wearing a helmet or maybe doing something wrong for the machine. So if you are the manager, you sit in the office, you can always see what's happening right now in the factory, and very easy to download everything into Excel file to work or talk with your team to improve your factory. Okay, so that's pretty much about my presentation here. So please join us downstairs. We have more to show you, and I can't wait to show you more about our solutions. Okay, thank you. Thank you very much, Mr. Lee. Thank you. So we call it Meta ID, right? Yes. I see. So if we visit you at the booth, can we try it on? I see. Thank you very much. Thank you. And I believe that we can use it with different industry as well. For example, you can double check on your partners if they have some extra strand of hair that is not yours. Maybe we can detect that as well for lifestyle use, maybe นะคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นดีนะคะหรือว่าเรียกว่าเป็นอุปกรณ์เสริมค่ะซึ่งสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพนะคะของแรงงานมนุษย์เรานี่แหละค่ะให้มีดวงตานะคะที่กว้างไกลมากขึ้นรวมไปถึงในเรื่องของการตรวจสอบ inspect ต่างๆของกิจการหรือว่างานในโรงงานของเราได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสามารถไปลองได้ที่บูธของโซโลมอนที่พาวิเลียนของเราด้วยนะคะเอาละค่ะขออนุญาตไปต่อกันเลยนะคะกับอีกหนึ่งโซลูชันค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราต้องเรียกว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นการที่เรารวมพลังนะคะสำหรับ Labor Force ของคนเราเนี่ยกับตัวเทคโนโลยีค่ะลำดับต่อไปจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีตรวจสอบ Monitoring นะคะนั่นก็คือเป็นตัวเซ็นเซอร์อัจฉริยะค่ะจับความสั่นสะเทือนนะคะจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างค่ะ Next, ladies and gentlemen, we would like to introduce to you the monitoring system that will monitor the vibration. Therefore, I would like to invite our next speaker to join us. So please join me in welcoming the head of IoT for Advanced Tech Corporation Thailand. ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโชติเวชเพ็ญพบสุขค่ะขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมโชติเวชเป็นพบสุขนะครับเป็นเซลล์เซกเตอร์เฮดนะครับของประเทศไทยนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยีลอร่านะครับซึ่งเทคโนโลยีลอร่าเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่มีมาไม่นานมากนะครับก็มันสามารถส่งข้อมูลเนี่ยได้ประมาณ 2-5 กิโลนะครับหรือบางรุ่นถ้าเกิดในที่แจ้งได้ถึง 10 กิโลก็ด้วยซ้ำทีนี้เนี่ยประโยชน์ของเทคโนโลยีลอร่าเนี่ยมันใช้งานในอุตสาหกรรมได้อย่างไรนะครับเพราะว่าปกติขึ้นความถี่ที่พวกท่านใช้อยู่เนี่ยอาจจะเป็น 2.4 เป็นขึ้นความถี่Wi-Fi ค่อนข้างสูงนะครับมันจะส่งได้ประมาณ 100 เมตรแต่แอปพลิเคชันเนี่ยนำประโยชน์ของเทคโนโลยีลอร่าเนี่ยมาใช้เกี่ยวกับการตรวจสอบมอเตอร์ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือมอเตอร์โอเวอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบพัดลมอะไรต่างๆในโรงงานที่มีมอเตอร์ตั้งแต่15 แรงม้าจนถึง 300 แรงม้าเนี่ย15 กิโลเราสามารถดีเทคได้ด้วยใช้อุปกรณ์เซ็นเซอร์ของแอปพลิเคชันนะครับซึ่งขนาดของมันเนี่ยก็เท่าประมาณกับปั้นนะครับก็เท่ากับปั้นแค่นี้นะครับเราก็จะเอาพวกเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปติดที่มอเตอร์นะครับเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กพอเราติดที่มอเตอร์เสร็จเนี่ยนะครับมันก็สามารถเช็คสุขภาพของมอเตอร์ได้เลยว่ามอเตอร์ของคุณเนี่ยยังใช้งานปกติดีหรือเปล่าหรือว่าต้องเตรียมเมนเทนแนนซ์แล้วนะครับเราสามารถตรวจสอบได้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอโปรดักต์นิดหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำบริษัทแอปเปิลเทคก่อนนะครับบริษัทแอปเปิลเทคนะครับเป็นบริษัทของไต้หวันนะครับเราฉลอง 40 ปีในปีนี้นะครับแล้วก็ที่ประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ที่อาคารสำนักงานเป็นชาตินะครับพระราม 9เราจะฉลองครบ 20 ปีที่ก่อตั้งมาในปีหน้าที่กำลังจะถึงนี้นะครับบริษัทของเรามีเรเวนิวประมาณ 2,000 ล้านเหรียญนะครับดู4อุตสาหกรรมหลักก็คือ Industrial 4.0 Industrial IoT นะครับแล้วก็ Smart City นะครับแล้วก็
เกี่ยวกับembedded computing การดีไซน์มาร์เก็ตบอร์ดเพราะว่าประเทศไต้หวันเป็นประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับผมเริ่มกันเลยประโยชน์ของลอร่านะครับประโยชน์ของลอร่าเนี่ยก็คือมันอย่างที่ผมแจ้งไป 5-15 กิโลเมตรแต่ถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์ Connect เนี่ยของ Advantage เนี่ยที่ vibration sensor ในการตรวจสอบสุขภาพของมอเตอร์เนี่ยมันจะส่งได้ประมาณ 2 กิโลเมตรซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ทุกท่านสามารถให้ความไว้วางใจได้ว่าเราขายเป็นพันตัวนะครับใน 2 ปีที่ผ่านมานะครับในหลายๆอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเซรามิกอุตสาหกรรมออโต้พาร์ทอุตสาหกรรมเกี่ยวกับโรงเหล็กนะครับก็นำไปใช้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่ามอเตอร์ของเขาเนี่ยสุขภาพดีหรือว่าจะต้องเตรียมเมนเทนแนนซ์หรือยังไงหรือว่าจะได้ประหยัดเตรียมสต็อกเตรียมอะไรเอาไว้จะได้เครื่องจะได้ไม่หยุดการทำงานแล้วก็ลดเวลาดาวน์ไทม์ลงได้นะครับอย่างตัวอย่างของไว้ 2410 ของ Advantage เนี่ยเราได้รับการรับรองขึ้นความถี่จากกสทช.เรียบร้อยแล้วนะครับมีเซอร์ติฟายเรียบร้อยก็สามารถใช้งานได้ลูกค้าไม่ต้องไปขออนุญาตใช้ขึ้นความถี่ที่ต่ำกว่า1 กิกะเฮิรตซ์นะครับขึ้นความถี่ของ Advantage เราใช้923 เมกะเฮิรตซ์นะครับข้อดีของมันก็คือตัวของมันเองไม่ต้องไวริ่งสายนะครับมันมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวมันเองนะครับก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเราเปลี่ยนทุก 2 ปีนะครับถ้าเกิดเราส่งข้อมูล1 ชั่วโมงต่อครั้งนะครับแบตเตอรี่ตามสเปคในคู่มือเนี่ยจะอยู่ได้ 2 ปีนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเรื่องของlow cost เนี่ยก็คือข้อดีของมันก็คือคุณไม่ต้องลากสายคุณแค่เอาตัวเซนเซอร์ที่เป็นแม่เหล็กไปแปะที่มอเตอร์แล้วก็ส่งข้อมูลทางลอร่าที่ตัวเซนเซอร์ไปยังลอร่าเกตเวย์ของทาง Advantage เนี่ยที่เราก็สามารถรู้สเตตัสมอเตอร์ของคุณได้ไม่จำเป็นต้องให้คนเข้าไปจดบันทึกนะครับทุกมอเตอร์เราใช้ประโยชน์จากลอร่าเนี่ยในการใช้งานเพื่อที่จะให้ผู้เมนเทนฝ่ายเมนเทนแนนซ์เนี่ยไม่ต้องเข้าไปนั่งงานเองด้วยมันข้อดีมันก็คือที่ส่วนมากที่มอเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างร้อนแล้วก็อันตรายนะครับแล้วก็สกปรกฉะนั้นเนี่ยเราสามารถส่งข้อมูลเนี่ยจากลอร่าที่อยู่ในฟิล์มนั้นไปยังคอนมานด์เซ็นเตอร์นะครับเพราะว่า2 กิโลเมตรก็เหลือแล้วนะครับทีนี้มาดูหน้าตาของมันนิดนึงนะครับวิธีการใช้งานก็คือมาตรฐานตัวลอร่าเซนเซอร์ไวเบรชันตัวนี้เป็นมันจะอ้างอิงจากมาตรฐาน ISO นะครับ10.16มันจะเป็นชาร์ตที่ดูความสั่นสะเทือน velocity RMS นะครับว่ามอเตอร์ของคุณสั่นสะเทือนอยู่ในขั้นตอนไหน certify uncertify หรือว่าต้องมีการปรับปรุงแล้วนะครับแล้วก็เซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีคอมพิวเตอร์ในตัวมันเองนะครับเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ออนโมดูลนะครับคือมันสามารถวัดการสั่นสะเทือนนะครับใน3 แกนด้วยกันก็คือสามารถเช็คแกน x แกน y แกน zแนวขวางแนวตั้งแนวดิ่งได้ก็คือมอเตอร์สั่นสะเทือนมากน้อยแค่ไหนแล้วตัวมันเองเนี่ยก็มีระบบเช็คเทมเพอเจอร์ในกรณีที่มอเตอร์มีน้ำมันรั่วหรืออะไรเงี้ยมอเตอร์จะร้อนขึ้นเราสามารถเซ็ตเตือนได้ว่าเซนเซอร์ตัวนี้ก็สามารถแจ้งได้ว่าเฮ้ยมอเตอร์ตัวนี้ร้อนขึ้นนะต้องมีอะไรผิดปกติแล้วล่ะเราก็สามารถให้ฝ่ายดูแลเข้ามาตรวจสอบได้เลยในทันท่วงทีไม่ต้องรอให้ระบบเสียมากขึ้นนะครับทีนี้มาดูขั้นตอนการใช้งานไม่ซับซ้อนนะครับตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปเนื่องจากมันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับมันจะส่งค่า velocity RMS เนี่ยก็คืออย่างเช่นตัวอย่างมอเตอร์ที่15 กิโลวัตต์เนี่ยประมาณ20 แรงม้าเนี่ยเราจัดอยู่ในประเภทคลาส 1นะครับกรณีที่มันเราติดตั้งแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่สั่นสะเทือนมากมอเตอร์ยังอยู่ในคอนเวนชั่นอยู่มันจะส่งค่าตัวนี้มาเลยแล้วก็เอามาเทียบกับตารางถ้าเกิดว่าตกอยู่ในตารางนี้ก็คือมอเตอร์คุณสุขภาพดีไม่ต้องกังวลเพราะ1 ปีผ่านไปมันอาจจะอยู่ที่เหตุการณ์นี้แล้วอันเซอร์ติฟิลี่เพราะว่าสั่นสะเทือนมากขึ้นนะครับเซนเซอร์ก็สามารถตรวจสอบได้แล้วก็เราก็ต้องเข้าไปเมนเทนแนนซ์เตรียมอะไรเตรียมสต็อกหรือว่าเตรียมสแปร์พาร์ทเพื่อที่จะให้เข้าไปทันท่วงทีนะครับไม่ให้เกิดการดาวน์ไทม์ขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรมคุณนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับส่วนตัวจริงเนี่ยทุกท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมที่บูธของทาง Advantage ที่ไต้หวันเอ็กซ์เลนพาวิเลียนได้นะครับไปสัมผัสตัวจริงนะครับทีนี้อย่างที่ผมบอกไปวิธีการติดตั้งเนี่ยไม่มีสายไฟมันเป็นแบตเตอรี่นะครับเราก็เอาตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มาติดที่เสื้อของมอเตอร์นะครับพอติดที่เสื้อของมอเตอร์เนี่ยมันจะใช้เป็นระบบแมกเนติกก็คือเป็นแม่เหล็กแปะเอาไว้แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าติดตั้งให้ชัวร์ที่สุดเนี่ยเราแนะนำเป็นติดแบบกาวนะครับเป็นอีพ็อกซี่ติดเข้าไปเลยเป็นถาวรเนื่องจากมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเป็นมาตรฐาน IP16 สามารถโดนเอาท์ดอร์ได้นะครับแล้วก็
สามารถใช้งานที่อุณหภูมิ-20 ถึง 80 องศาได้คนเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่นอน 80 องศาไม่มีใครเข้าไปจดหรอกครับในอุณหภูมิที่ 80 องศาแต่เซนเซอร์ตัวนี้เอาไปติดไว้เราไม่ต้องให้คนเข้าไปดูเพื่อที่จะเซฟบุคลากรของเราด้วยนะครับมันก็ส่งข้อมูลไปได้ครับตัวนี้ที่ร้อนก็อยู่ได้ครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยคือเราต้องรู้ประเภทของมอเตอร์ก่อนที่จะใช้นะครับในโรงงานอุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมอเตอร์ประเภทนี้เป็นโฟเวอร์ระบบหมุนเวียนอากาศเราใช้เหมือนกันพอเราไปดูสเปคของมอเตอร์มันจะบอกว่ากี่แรงม้า10 แรงม้า10 แรงม้าแล้วก็มาเทียบตรงนี้เลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปคอนฟิกตัวเซนเซอร์ผ่านระบบ USB นะครับเพื่อที่จะเข้ากับล้อลากเกตเวย์ของ Advantage เองที่เป็น Industrial Gate นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้กับแบรนด์อื่นๆก็ได้นะครับเพราะว่า Activate จะเป็น ABP หรือ OTA รองรับหมดเลยนะครับแล้วก็เราสามารถส่งข้อมูลเนี่ยจากตัวเนี้ยไปขึ้นทางคลาวด์ไม่ว่าจะเป็น MQTT Modbus หรือว่าเป็น Local Server ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับตรงนี้หลังจากที่เราส่งข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราจะมีโปรแกรมนะครับซึ่งเป็นอันนี้เป็นรูปภาพอาจจะไม่ชัดผมจะให้มันส่งทุก1 ชั่วโมงนะครับทุก1 ชั่วโมงเนี่ยมันจะตัวเซนเซอร์เนี่ยจะดึงข้อมูลไปที่อย่างตัวเกตเวย์ลอร่าเกตเวย์นะครับมันจะส่งเครื่องสมมติมอเตอร์ตอนบ่ายโมงเนี่ยมีการสั่นสะเทือนสูงขึ้นฉะนั้นเนี่ยมันจะระบบเราสามารถเซตอะลามได้ฝ่ายเมนเทนแนนซ์เนี่ยก็เริ่มแปลกใจแล้วเอ๊ะทำไมมอเตอร์สั่นสะเทือนมากขึ้นเราก็สามารถส่งคนเข้าไปเมนเทนแนนซ์หรือสแปร์ไปตรวจสอบการอินสเปคชั่นได้ทันท่วงทีก่อนที่จะเกิดความสึกหรอมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะมีมาตรฐานที่เป็น IO 1086แต่ละประเภทมอเตอร์ไปซึ่งตรงนี้เราสามารถเอาดึงค่า velocity มาเทียบเป็นชาร์ตได้เพื่อที่จะดูว่าแต่ละประเภทเนี่ยสั่นสะเทือนไม่เหมือนกันนะครับว่าตรงไหนยอมรับได้ตรงไหนยอมรับไม่ได้ขั้นตอนไม่ซับซ้อนนะครับตรงนี้ผมบอกเลยนะครับอันนี้ก็คือจบคร่าวๆของเทคโนโลยีลอร่าเซนเซอร์ที่ทางAdvantage ประเทศไต้หวันเนี่ยได้เอามาให้ท่านผู้มีเกียรติได้ลองทดสอบได้ลองสัมผัสได้ลองใช้กันดูนะครับอันนี้ก็ฝากทางAdvantageไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณคุณโชติเวชค่ะน่าสนใจมากคือเซ็นเซอร์ตัวนี้เลยใช่ไหมคะที่เอามาให้ใช่ครับโอเคนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีค่ะที่จะช่วยนะคะในส่วนของการตรวจจับความผิดปกตินะคะในระบบโรงงานหรือว่าระบบรายการผลิตด้วยซึ่งอย่างที่บอกไปว่าสามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง15 กิโลเมตรนะคะรวมถึงประหยัดต้นทุนราคาดีด้วยและที่สำคัญยังมีในเรื่องของการใช้พลังงานน้อยซึ่งตอนนี้ทางเราก็กำลังผลักดันใช่ไหมคะในเรื่องของการใช้พลังงานต่ำอยู่แล้วด้วยซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะคะแวะไปได้เลยที่บูธของ Advantage นะคะ So is it truly amazing? Thank you very much for your profound insight for the sensor called LoRa, the vibration detector sensors, which is very special to detect any abnormalities and of course in order to alert the system promptly, not only to mitigate the risk but also to reduce the loss that may occur. So this is truly amazing technologies that is very cost saving, low electric, low power use, and also can send a wider range from 5 kilos to 15 kilometers away. So feel free to contact Control Tiwet for more information and have your hands-on experience at our booth as well. Now, the next winner that I would like to introduce to you, we have heard the first one. The first one is the glasses working with human. Next one is the sensor that will help to enhance your assembly line or your system in the big picture. But now, this is the technology that will cooperate humans and robots. So ladies and gentlemen, for our next session, we would like to introduce to you this TNAI Cobot Upgrades Your Smart Factory นะคะในลำดับต่อไปค่ะจะเป็นโซลูชันนะคะที่ร่วมกันเอาแขนกลอัจฉริยะของตัวหุ่นยนต์ค่ะทำงานกับมนุษย์เราจะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมอย่างไรบ้างเราไปรับฟังกันนะคะจากผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Toyo Automation จำกัดค่ะ So let's give a big round of applause to welcome our Asia Sales Director, Mr. Adam Jones. Welcome. This is Adam, in charge for Techman Robot Asia Sales. And as the host mentioned, Techman Robot is a
6-axis robot, 6-axis collaborative robot. So, and it's embedded vision. Right now, I'm going to present to you our product. So with this video, I'm going to show the big feature for using Techno-Robot. First, it's smart. As I mentioned, it's an embedded vision in front of the robot, and it can be positioning. Second, it's simple. For using this kind of flow chart, can easily to learn how to program a robot instead of learning the coding system. Also, can use the hand guiding to teach the robot position. And third, it's safe. As mentioned, it can work collaboratively with human being. So human, when touch the robot, you will be stopped. So it's a safety one. So we can say we have three basic features. One is smart, one is safe, one is simple. The 3S has become our basic feature. So Techman Robot, we come from Taiwan, and we established in 2016. Right now we have 500 employees, and we locate in Taiwan, Taoyuan. Right now we have several branch offices in the world, including Thailand. And I'm going to show you, with this case, is Techman Robot, our parent company. Our parent company called the Quanta Computer, which is a company to manufacture the notebook, like iMac, like HP notebook. And actually, they use over 1,500 units of Techman Robot. And according to this, our parent company, they engineer very easy to use this kind of flow chart robot. And also, it's very easy to implement. So, like 3 years ago, there's a trade war between China and the USA. At the moment, lots of factories moved from China to Thailand, including Quanta Computer. So when they moved some production line from China to Chonburi, they just use one day to reteach the robot point by using our vision system. So later I will introduce how to do with Techman Robot easily can reteach the point quickly. This is another case. It's in a continental or global customer. This is their factory in Hungary. So in Hungary, actually, when they want to use the robot to do the automation, they made a problem because the equipment is all exited, and the space actually very narrow. So they cannot find a space to rebuild the automation line. So how to do? They use the robots in their production line to pair with their exited equipment. They can use our vision system easily to implement in their production line. So in their production line, you can see it's only one robot with a simple stand, with a simple gripper can use in the production line like this. And right now we have several series from 5 kg payload to 12 kg payload, 14 kg payload. Until now we have 20 kg payload. And this year we are going to launch 25 this kind of kg payload, very long collaborative robots. And here I'm going to show you how Techman Robot can use this kind of vision to achieve quickly change, make a robot flexible. Right now, the engineer going to measure the tool on the robot. The tool on the robot is 20 millimeter times 40 millimeters. And after measure the tools, it's going to measure the whole of the picture. So according right now, it's 40.1 millimeter times 20.1 millimeter. So the accuracy between the chip and the hole is around 0.1 millimeter. And then it's going to show is a robot check the landmark I mentioned. So with this, we can easily to achieve it. No need to reteach the point. How to do this is going to show a little bit quicker.
Yeah, so right now, engineer are going to press the play button, and then the robot will move to check the landmark first, and then do the inserting. Successfully, but until now it's nothing special. To be honest, all the robot can do this because with the precise teach point, all can achieve this kind of accuracy. But right now, what we want to show is because the next test. So you can see, engineer right now totally move the table of the picture. And then you will test again. Usually in this moment, normal without the camera robot need to reteach the point. But after checking the landmark of TM logo, can easily insert again. So that is the difference from other industrial robot with technical robot. Even more, we do one more test here. Right now, engineer going to totally tilt the base of the picture. So the original position all changed, not only X, Y, but also X, Y, Z, R, X, R, Y, R, Z. The 6 axis point need to be retouched, but with that TM robot, no. We just check the landmark here, and then automatically recalculate all the position of the robot. Then can flexibly move the robot or move the equipment or move the table. So that is what we use in TM robot for the landmark. So with this landmark, what we can do in Taiwan, semiconductor is one of Taiwan very important industry. I believe also in Thailand. So we use the robot on the AMR to help people to move the wafer. And as you can know, you may know the AMR's accuracy. Usually it's not so good until now's technology. It's around 1 centimeter around. But to pick up this kind of wafer, like Michael says, is very expensive. So we use the landmark to check and then to do a pick and place. And with this application, we can use accuracy under the 1 millimeter. And beside of the semiconductor, technical robot also very easy to use in the machine center, like CNC machine to do the machining. To do machine tending, usually if you don't have the camera system, usually it will link up with the CNC machine and the robot. But we have the camera system, we have the landmark here, we can paste the landmark on the CNC machine, and then easily when the robot move back, easily to check it again and recalculate all the position. So customer also asked me like, Adam, how many functions of TM robot have, right? So this table going to show how many features, how many functions of our software of the vision. So in the green color is our basic function, like the positioning, like a landmark. But in the red color is from this year, we upgrade our robot, become an AI cobot. And by using this kind of AI cobot, all the red colors function become the standard. It means become free if you have a TM robot. All the functions included. So by using AI, Michael also mentioned about the Solomon AI solution. With TM robots, we're using our camera to do the AI. In this application, we're using in one car manufacturer in Taiwan. So every 80 seconds, one car needs to be shipped out. And before they use. And besides of the semiconductor, CNC, besides of automotive, tech and robot, we also provide this kind of package solution. So as you can see now, the robot with the suction and also the lifting system, this package also can provide a total system to our customer.
And actually, this is shooting in Thailand, in Chonburi, in our factory. It's with the software easily to setting the box of size, the pallet size, and how to place. After the easily setting with 30 minutes, this kind of solution can be done and can be used in your production line. So recently, we also cooperate with NVIDIA. It's with the simulator, but because of the time, we cannot share anymore. But if you come to the booth of the Taiwan Excellence, I will happy to introduce you. Thank you very much today. Thank you. Thank you very much, Adam, and thank you, Jim, for helping with the session. Thank you very much. Wow, it seems like we have seen the collaboration between technology and human that will enhance the potential not only for manufacturing but other as well นะคะก็เป็นแผนกลอัจฉริยะนะคะที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการผลิตค่ะไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยนะคะที่คุณอดัมบอก 3S ใช่ไหมคะ S แรกก็คือ simple เข้าใจง่ายค่ะสามารถที่จะใช้มือของเราเนี่ยจับไกด์ไลน์ให้กับแขนกลได้เองเลยนะคะหรือว่า 2 ในเรื่องของความปลอดภัยพอสมมติระบบกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมคะเอามือไปแตะปุ๊บแขนกลหยุดทันทีเพื่อความปลอดภัยค่ะและสุดท้ายนั่นก็คือความฉลาดนั่นเองนะคะสังเกตได้จากตัวอย่างที่คุณอดัมแชร์กับเราค่ะว่าถึงแม้ว่าค่านะคะหรือว่าตำแหน่งที่จะมีการเปลี่ยนไปเนี่ยระบบ AI เองสามารถที่จะคำนวณค่ะ recalculate the index แล้วก็ทำให้เกิด precision นะคะเกิดความแม่นยำด้วยของตัวแขนกลเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจแขนกลตรงนี้ซึ่งตอนนี้มีประมาณ 3-6 โมเดลนะคะก็สามารถไปเจอกับคุณอดัมหรือว่าไปลองได้นะคะที่บูธของเราเช่นเดียวกันค่ะAlright, we actually now halfway and we have 2 more solutions to present to you. I think the more we present, the more we can see the potential of collaboration between Thai entrepreneurs and manufacturers with Taiwan technologies provider as well. Moving on to our next award winner. We can't stay far away from the IoT system and solutions. So next, we would like to introduce to you the go-to partner for automation solution แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะในลำดับต่อไปค่ะเราขออนุญาตนำเสนอโซลูชันนะคะที่เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนระบบควบคุมการขับเคลื่อนอัตโนมัติกันค่ะขอต้อนรับตัวแทนฝ่ายขายนะคะจากบริษัท GMT Global ค่ะเพื่อที่จะแนะนำโซลูชันที่จะนำพวกเราไปสู่เทคโนโลยี 4.0 นะคะ So please join me in welcoming our sales representative from GMT Global, Mr. Wick Chang. Welcome. Hello. Hello. Yeah, I hope you guys are doing well. I'm Vic. I'm the representative of GMT Global Taiwan. Yeah, we are a Taiwanese company. Our location is in the middle of Taiwan, in Changhua, and also in Taichung. So this is our topic, your go-to partner of automation solutions. So the little heads up, right? So today I'm just only showing some of our applications that we use and also some industries, like 3 industries that we mostly utilize and apply for. And so let's kick it off. Yeah, if you guys are not familiar with GMT Global Taiwan, this is our company overview a little bit. So we founded in 1995. We have 29 years of experience, and in Taiwan, the employees, we have 320. In total, over 500. Branches, we have 1 in Germany, one in China, and in future, 2023, 2024, we have another one in Toronto, Canada, in North America. And I will take in charge for that positions. Product series, we have 2. Mode product series and automations product series. This is our certificate that we have, that we obtained. So we have done Brad Street, 17 excellence since 2018. And we also have ISO 9001 certificate and 69 patents, including utility mode patents, invention patents, and design patents. So this is the application that we usually use
for our products that can also pile it up as a as a whole systems. So as you can see here, we can use in semiconductor industries, smartphones, automotive, green energy, optical fibers, and biomedical. But today we just only have 10 minutes, so to dilute it and streamline into three. So the first one that we picked is semiconductor industry. These are ongoing products. Our customers is mainly located in Taiwan because Taiwan is huge. About also in Hsinchu, Taichung, and in some part of Tainan. Some of them they are our customers. So as you can see here, this is our electric cylinder series. So our electric cylinder series we have over 9 series, have over 9 genres, catalogs for our customer to pick. And we also have reapers and effectors, linear actuators. So if we make it into whole systems, this is called probe stations. We made a lot of probe stations for our customers, mainly for wafers and probing stations. Right? So these are semiconductor industry. We have a few ongoing products, and also for electric cylinders. Right now, this is my project right now. This is my personal, but this is my project. So now we're working on a German company that making car race simulators, right? So then they basically the pedals, and behind they have the driving. They have these kind of cylinders to mimicking the force, of the press of the accelerators. So this is a quite interesting project that I'm taking off right now. Okay, so the next up is automation. It's automotive and optical fibers. So the reason why we pick automotive and optical fibers is because, like me personally, in 2019, I've been selected as a Ministry of Foreign Affairs youth ambassador. So it's basically doing this kind of making friends and also diplomatic activity with the locals ambassador, and also youth ambassador sends me. And I have been invited into NIDA University. People may know that, NIDA University in Bangkok is the top 3 university in Bangkok. And one of the one of the professors, the president, to share his own insight about how Thailand is changing right now. So as he speaks, Thailand is used to be conventional manufacturing assembly, but now turning into smart manufacturing assembly line to technology. So this is the reason why we raise automotive, because this is also an ongoing industry in Thailand. In Thailand, there are many automotive manufacturers already, and also EV cars, right? Also packed in Thailand. And so this is what we can provide here. Also, again, I'll see in the series, and 3 in the series. So this one will obtain the Taiwan Excellence in 2020. This one also 2020 and 2029. We have Reapers also streamlining together, make it the whole systems for automotive automations. And for optical fibers, again, because optical fibers is more require more high accuracy, high precisions, and therefore we use our motorized stage. Because our motorized stage are having 0.5 mu of accuracy, and also have effectors, which is our clippers, and linear actuators to make the whole systems of optical fiber industry. And for now, we have our brand new products, but we haven't shared on the PowerPoint. We have this kind of 6-axis motorized stage. So basically making 2 fibers, try our best to meet in the middle, making a circle. So if you want to know more about our 6-axis stage, please feel free to come over to our booth. Times Excellent, I'll be here for you. All right, this is our service offerings. But key elements
Key elements is our components, ball screws, we provide ball screws, nuts, and also couplings, many components that we provide because in 1995 we use our modeling and components to kick our business off. So now we're turning more into manufacturing, turning into more industry 4.0 company, an engineering solution company. So our key elements in 2006, and we made into the whole system. As you can see here, this is actuator, and two is our drivers, making the whole module. And subsystems, this is for biotech. This kind of heavy stream all together. Our subsystems and our integrated control. As you can see here, these are our drivers. And there's a small picture in the back. So we do our own codings. So we made drivers, controllers, and the background coding is all code by ourselves, again, to the whole integrated controller. And virtual applications is the future, is actually in our blueprint of late 2023 and 2024. So make it happen, make it fruition. Yes, this is our name called Dao Mingji Chinese. This is logo, our logo, branding logo called GMC Global. So Dao Mingji Great Motion Tech, and this is our, word is right here. Your best fit solutions partners. Okay, thank you. Thank you very much, thank you. I think you must have thousands of SKU, right? I can think about that. So I think when he said GMT is the go-to partners, that means if you have requests, just contact them. Just contact him because I believe that the product that he has will answer your question for sure. Because even for today, he only be able to share with us just 3 industries. Therefore, if you need anything with the 1,000 SKU that he has, you can find your answer for sure. So thank you very much, Rick. เอาละค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะกับ GMT ค่ะ GMT ก็เป็นบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆนะคะที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพค่ะให้กับระบบการผลิตโดยรวมนะคะแต่เนื่องด้วยเนี่ย GMT เนี่ยของเราก็เชี่ยวชาญหลากหลายค่ะโดยเฉพาะเรื่องของ Automotive เพราะฉะนั้นเชื่อว่าถ้าผู้ประกอบการท่านใดนะคะมีความต้องการติดว่าเดินไปคุยกับทาง GMT เลยน่าจะตอบโจทย์ได้เร็วกว่านะคะเพราะว่าหลากหลาย SKU หรือหลากหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยน่าจะช่วยตอบโจทย์ทุกท่านได้ดีมากเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับโซลูชันสุดท้ายของเรานะคะหนึ่งในผู้ชนะใน7ท่านของเราค่ะทุกอย่างที่เรานำเสนอทุกท่านนะคะเป็นโซลูชันที่จับต้องได้ใช่ไหมคะเป็นแขนกลก็ดีเป็นเรื่องของชิ้นส่วนต่างๆหรือแม้กระทั่งเป็นแว่นตาเนาะของทางโซโลมอนเองค่ะแต่ทุกอย่างนี้ค่ะสามารถทำให้เป็นจริงได้เนี่ยก็เริ่มจากการเชื่อมต่อถูกไหมคะถ้าการเชื่อมต่อของเราเนี่ยมันไม่ seamless มันไม่ไร้รอยต่อเนี่ยระบบจะสามารถทำงานได้อย่างไรเพราะฉะนั้นโซลูชันต่อไปของเราค่ะจะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆนะคะ 5G หรือว่าระบบต่างๆจะเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวเราต้อนรับสปีกเกอร์ของเรานะคะ Ladies and gentlemen, we have come to our final solution. Previously, we all hear about physical solution, maybe items, eyeglasses, robotics, arms, and many others. However, this only made possible because of seamless connectivity. Therefore, our next solution will present to you how to enhance your connectivity for the best and efficient solution as everything in these aspects. So, ladies and gentlemen, please join me in welcoming ขอเรียนเชิญนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Indigo Distribution ค่ะ Representative from Planet Technology Corporation คุณพรศักดิ์พุทธาจาขอเรียนเชิญค่ะ เรื่องเครือข่ายกันบ้างนะครับก็ผมในตัวแทนของ Planet นะฮะเราเป็นผู้ผลิตระบบเครือข่ายครบวงจรเลยนะครับก็ทั้งในส่วนของ Planet เองครับเราทำเรื่องเครือข่ายมาเป็นเวลานานนะครับกว่า30 ปีแล้วที่เราอยู่ในตลาด
จจุบันเราจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ไทเปแล้วนะครับแล้วก็เรามีตัวแทนจำหน่ายกว่า 140 ประเทศทั่วโลกในส่วนของ Planet ครับเราวางตัวเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตที่ช่วยทำให้การไปถึง Industry 4.0 เป็นไปได้นะครับก็คือการเชื่อมต่อต่างๆในโรงงานที่เกิดขึ้นนะครับเรามีเซ็นเซอร์มากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบต่างๆต้องมีการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นด้วยเครือข่ายไร้สายหรือว่าเครือข่ายที่เป็นแบบสายซึ่งในวันนี้ครับในส่วนของ Planet เองเนี่ยอุปกรณ์ของเราเนี่ยรองรับพวก Industry โปรโตคอลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Modbus เป็นเรื่องของ Intercam นะครับแล้วก็ Profinet นะครับเรามีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะทำงานกับโปรโตคอลพวกนี้ได้นะครับแล้วเราก็มีอุปกรณ์ที่สามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆที่ทำให้การเชื่อมต่อมันเป็นไปอย่างได้ง่ายนะครับซึ่งจุดเด่นของเราครับในโปรดักต์ของ Planet เนี่ยเราเน้นในเรื่องของความง่ายในการใช้งานนะครับซึ่งสินค้าของ Planet เนี่ยสามารถที่จะมี Touch Interface ได้ผู้ใช้งานสามารถที่จะตรวจสอบสถานะของอุปกรณ์เบื้องต้นได้นะครับทำการแก้ไขปัญหาต่างๆในเบื้องต้นได้จากที่ตัวอุปกรณ์นี้นะครับซึ่งอย่างนี้ครับมันจะมีปุ่ม Touch ที่บนตัวอุปกรณ์นี้นะครับซึ่งจะได้เป็นฟีเจอร์อย่างหนึ่งที่แตกต่างออกไปจากอุปกรณ์ต่างๆที่มีตลาดนะครับแล้วเราก็จะมีในเรื่องของตัว Network Management ด้วยนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่อยู่ในโรงงานเนี่ยสามารถที่จะเอามามอนิเตอร์ผ่านระบบตรงกลางได้ในที่เดียวนะครับเรายังมีระบบ PoE ที่เป็นแบบ 802.3 PT นะครับปัจจุบันไปได้สูงสุดถึง 95 วัตต์แล้วนะครับซึ่งในระดับ 95 วัตต์เนี่ยมันสามารถที่จะ power อุปกรณ์ต่างๆนอกเหนือจากเดิมที่เคยทำได้ก็คืออาจจะเป็นพวกกล้องวงจรปิด Wi-Fi ก็ได้ใช่ไหมครับแต่พอเราไปถึง 95 วัตต์เนี่ยเราสามารถที่จะ power พวกเครื่องคิออสได้ตัว LED ได้นะครับซึ่งตรงนี้พอเราสามารถที่จะนำพาสัญญาณไฟกับ Data ไปผ่านสายแลนไปหาอุปกรณ์พวกนี้ได้มันทำให้การเชื่อมต่อแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เราจะอุปกรณ์นี้สามารถส่งกลับมาที่ต้นทางได้อย่างง่ายมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมีอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นสินค้าเด่นของเรานะครับก็คือเรื่องของ long reach ครับเรามีอุปกรณ์เป็นตัวแปรต่างๆนะครับที่สามารถจะแปลงพวกสาย coaxial หรือว่าสาย UTP หรือสายไม่ว่าจะเป็นพวก reset pair เนี่ยครับให้นำมาใช้งานบนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะครับซึ่งอย่าง coaxial เนี่ยเราต้องมีรองรับระยะการเดินสายเนี่ยไกลถึง 1 กิโลเลยนะครับซึ่งบางทีท่านอาจจะมีพวกสายโครงข่ายสาย coaxial เดิมที่เป็นสำหรับกล้องอนาล็อกเดิมเนี่ยเราสามารถจะนำโครงข่ายพวกนั้นมาแปลงแล้วเอามาใช้กับกล้อง LED ได้นะครับก็อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับคือทางเนี่ยเรามีอุปกรณ์ครบทุกตัวนะเรามี Network Management นะครับแล้วเราก็จะมีพวก Industrial Internet มี PoE มีการ Switch Fiber Optics นะครับแล้วก็พวกWi-Fi นะครับในส่วนของตัว Network Switch ครับปัจจุบันเนี่ยเครือข่ายที่เป็นแบบ Network ความเร็วปัจจุบันถ้าเริ่มต้นกันเนี่ยมันก็จะมาได้ถึง 10 กิกแล้วนะครับซึ่งตัว10 กิกของ Planet เนี่ยเราออกแบบมาให้รองรับเครือข่ายในยุคปัจจุบันนะครับก็สามารถทำงานได้ร่วมกับอุปกรณ์หลากหลายนะครับแล้วก็สามารถรองรับการ manage ที่แบบระยะ3ได้นะครับตัวอุปกรณ์รองรับเป็นแบบ dual power input นะครับแล้วก็ในส่วนของ Industrial Switch ครับตัวนี้เป็น TSA นะครับเป็น Time Sensitive Network หมายความว่าการเชื่อมต่อของตัว device ต่างๆเนี่ยจะสามารถทำได้อย่างไหลลื่นและต่อเนื่องนะครับกรณีมีปัญหาเกิดข้อชำรุดเนี่ย recovery time ของมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในน้อยกว่าระดับที่ต่ำกว่า 10 มิลลิเซกนะครับซึ่งในระดับที่น้อยกว่า 10 มิลลิเซกเนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจะสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มี interruption นะครับนี่จะเป็นตัวอย่างการเชื่อมต่อในลักษณะของเข้ากับโครงข่ายนะครับอาจจะมีร่วมกับ PLC หรือระบบ I/O นะครับอาจจะมีตัวมอเตอร์ซึ่งตัว Industrial Switch ตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้ติดตั้งในภาคสนามได้ครับมันทนอุณหภูมิร้อนได้สูงนะครับการพวกฝุ่นละอองต่างๆด้วยระดับ IP40 นะครับแล้ว
ก็จะมีพวกเกตเวย์ด้วยฮะก็จะเป็นพวกมอดบัสเกตเวย์หรือว่าเป็นdevice ที่ท่านสามารถเอามาต่อรวมแล้วก็ดึงข้อมูลเข้ามาในระบบเน็ตเวิร์กได้นะครับซึ่งก็จะมีพวกที่เป็นอีกกับแคปที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อหลายสายครับ Industrial Access Point ของ Planet ตอนนี้เป็นโปรดักต์ใหม่ที่ออกมานะครับก็สามารถที่จะนำไปติดตั้งภายในโรงงานได้นะครับเราสามารถที่จะ manage มันด้วย NMS ได้นะครับ manage ผ่านมือถือได้ผ่าน Cloud River นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีระบบ beamforming ช่วยทำให้การกระจายสัญญาณเป็นไปอย่างได้ดีมากขึ้นนะครับเป็นตัวอย่างการใช้งานนะฮะเราจะเห็นว่าเราสามารถติดตั้งในโรงงานได้นะครับเวลาที่คนผู้ใช้เนี่ยครับเขาย้ายสถานที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยการส่งต่อข้อมูล seamless roaming จะทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องครับแล้วมาถึงลอร่าครับเราอาจจะได้ยินเรื่องลอร่ากันมาบ้างแล้วนะครับในส่วนของแพทย์เองเรามองลอร่าเนี่ยเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่เราผลิตสินค้าออกมาในส่วนตรงนี้เหมือนกันนะครับซึ่งสินค้าของแพทย์เนี่ยนะครับในส่วนตัวลอร่าเองเนี่ยถ้าจะมองจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยีการส่งสัญญาณที่มีระยะไกลนะครับแต่ว่าอาจจะมีแบนด์วิดท์ที่ต่ำนะครับซึ่งตรงนี้การที่มีแบนด์วิดท์ต่ำของมันเนี่ยมันจะแลกมาด้วยข้อดีอย่างก็คือว่ามันใช้พลังงานที่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถนำลอร่าตัวนี้ครับไปใส่บนเซ็นเซอร์ต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟจำนวนมากอาจจะเป็นพวกแบตเตอรี่ต่างๆอย่างนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของแพทย์เองเรามองลอร่าเนี่ยโดยการที่ว่าเราผลิตเป็นสินค้าออกมาที่เป็นแบบ end node sensor อย่างนี้ครับซึ่งเราสามารถรับข้อมูลผ่านเซ็นเซอร์ปกติที่เป็นผ่าน IS 232 หรือ IS 485ได้นะครับแล้วเราก็กระจายสัญญาณตรงนั้นออกมาบนโลหะแหวนได้นะครับซึ่งพอเรากระจายตรงนี้ออกมาแล้วครับเราจะมีอุปกรณ์ที่เป็นโลล่าแวนเกตเวย์นะครับมาเชื่อมต่อตรงนี้ในตัวโลล่าแวนเกตเวย์ของแพนเองนะครับก็จะรองรับเครือข่าย 5G นะครับแล้วก็มี Wi-Fi ด้วยแล้วก็มีลอร่าด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามองจริงๆแล้วคือมันเป็นตัวที่รวมพวกโปรโตคอลเข้ามาทั้งหมดอยู่ในตัวเดียวเลยนะครับคือไม่ว่าคุณจะมีเซ็นเซอร์เดิมอยู่แล้วเนี่ยคุณสามารถดึงพวกนั้นเข้ามาใช้ในระบบตัวนี้ได้เลยนะครับนี่เป็นตัวอย่างการติดตั้งที่เป็นของเราแหวนเกตเวย์ผ่านเครือข่าย 5G นะครับซึ่งตรงกลางเราสามารถที่จะทำ VPN ทางนอกพวกความปลอดภัยได้ด้วยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้คือโดยหลักที่ลอร่าก็คือมันจะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับซึ่งเซ็นเซอร์พวกนี้ท่านอาจจะมีอยู่แล้วนะครับในโรงงานนะครับเราก็เอาข้อมูลจากตัวพวกนี้ผ่านสาย IS 232นะครับมาเข้าที่ตัวเกตเวย์นะครับจากนั้นส่งผ่านเครือข่ายมาไปยังแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์จากไทยนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถที่จะไปเยี่ยมชมบูธของเราได้นะครับในตรงไต้หวันพาวิเลียนนะครับก็จะมีสินค้าแสดงอยู่ครับก็คือในส่วนของไทยเองครับเราเป็น Total Network Solution Provider นะครับเรามีสินค้าครบทั้งหลายเลยครับแต่ถ้ามีคำต้องการได้เปิดสามารถติดต่อเราแล้วให้เราแนะนำผลได้ขอบคุณครับ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณทั้งสองนะคะ Thank you very much ขอบคุณสำหรับตัว complete solution นะคะเป็น complete ecosystem solution for your connectivity either it is 5G or Wi-Fi 6 so feel free to contact Mr. Ponsax at our booth afterwards. In the next few minutes, of course, we'll be very thrilled to take you on the journey for our award-winning Taiwan excellence. Here we can only give you 5 because of the interest of time. However, at our booth, we have 7 winners awaits for you. So right now, I think it would be great to have a Q&A session briefly before we all lead you to our tour downstairs. เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะกับโซลูชันนะคะทั้ง 5 เลยจากวินเนอร์ของเราสำหรับไต้หวัน Excellence ในปีนี้ในเรื่องของ Supply Chain นั่นเองนะคะเชื่อได้ว่าหลายๆท่านน่าจะได้เห็นแล้วว่ามีทั้งโซลูชันที่ช่วยในส่วนของการผลิตก็ดีค่ะการ
เชื่อมต่อหรือว่าการ inspection การตรวจสอบต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเราพอจะมีเวลาสักเล็กน้อยค่ะก่อนที่ทางทีมงานของเรานะคะจะพาทุกท่านลงไปทัวร์